السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله قال الله عز وجل يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم شر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار مع أشر المسلمين أوصيكم ونفسي بتق الله فقد فاز المتقون سيدنا جمعة يانسموغا رحمة الله سبحانه وتعالى سنغوهنا قناعة لإطريضا terhadap pemberian Allah Subhanahu wa taala merupakan kanzun la mathila lahu. Itu merupakan harta berharga yang tidak ada bandingannya. Barang siapa yang memiliki hati yang qanaah, ridho terhadap pemberian Allah Subhanahu wa taala, maka dia adalah orang yang paling bahagia di atas muka bumi ini. Bagaimana tidak orang yang qanaah dia tidak akan hasad. Dia tidak akan dengki kepada orang lain. Karena untuk apa dia hasad dan untuk apa dia dengki? Karena dia telah ridho atas pemberian yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada dia. Kemudian juga orang yang qanaah dia tidak akan pernah bersedih. Kenapa? Karena kita lihat betapa banyak orang yang sedih gara-gara melihat ada orang lebih kaya daripada dia. Dia sedih karena melihat ada orang yang lebih memiliki daripada dia. Adapun orang yang qanaah dia akan tidak dia tidak akan pernah merasakan hal tersebut karena dia ridha atas pemberian Allah Subhanahu wa taala. Oleh kerana ma'asyurul muslimin, Allah subhanahu wa ta'ala menghendaki hamba-hambanya untuk memiliki hati yang qanaah. Bahkan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam beliau memuji orang-orang yang memiliki hati yang qanaah. Dalam sebuah hadis, Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda qad aflaha sungguh qad aflaha man aslama, sungguh beruntung seorang yang memeluk agama Islam wa ruziqo kafafan dan diberi rezeki dengan rezeki yang kafaf, yaitu rezeki yang cukup, tidak banyak dan tidak sedikit. Wa qana'ahu Allahu bima ata. Dan Allah Subhanahu wa taala menjadikannya sebagai hamba yang qana'ah. Ridha terhadap Allah, pemberian Allah Subhanahu SWT. Lihat dalam hadis tersebut, Nabi memuji orang-orang yang memiliki hati yang qana'ah. Dalam hadis yang lain, Nabi SAW pernah bersabda, Laisal ghina an kasratil arad. Bukanlah kekayaan itu dengan banyaknya harta. Walakin ghina nafas. Akan, tetap, akan tetapi, kekayaan yang hakikat, kekayaan yang sejati, itu kayanya hati. Yaitu memiliki hati yang qanaah. Oleh kerana yang ma masyhur muslimin, sekali lagi betapa banyak kita lihat orang kaya memiliki harta yang banyak tapi hidupnya sengsara. Kenapa? Karena dia tidak qanaah. Dia sedih. Rasa tamak selalu ada dalam hatinya. Rasa tamak menjalar dalam dada dalam darahnya sehingga dia terus orientasinya dunia, mengejar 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 dunia sehingga dia tidak pernah puas. Demikian juga terkadang ada orang telah diberikan harta banyak oleh Allah Subhanahu wa taala namun hidupnya sengsara. Kenapa? karena dia tidak kona'ah. Dia hasad. Dia dengki ketika melihat ada orang lebih kaya daripada dia. Oleh kerana sungguh benar. Orang yang kona'ah adalah orang yang paling bahagia. Al-Imam Syafi'i pernah mengatakan, Ida ma kunta qalbin qanu'in wa malikud dunya sawa. Kata Al-Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala, Jika kau memiliki hati yang kona'ah, maka kau dan raja itu, itu sama. Kita tahu, raja menginginkan ini menginginkan itu, menginginkan kekuasaan, apa tujuannya? Karena dia ingin meraih kepuasan dalam dirinya. Maka tatkala kita rida, puas terhadap pemberian Allah Subhanahu wa taala, maka bisa jadi kita lebih duluan puas daripada sang raja, dan bisa jadi kita lebih dahulu bahagia daripada sang raja. Ma'asyiral muslimin, sidang Jumat yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada beberapa hal yang dijelaskan oleh para ulama yang bisa membantu kita untuk memiliki hati yang qanaah. Yang pertama masyarakat muslimin yaitu yakinlah bahwasanya rizki telah diatur oleh Allah Subhanahu wa taala. Rizki telah dicatatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka seorang rizkinya tidak akan ditambahkan sedikit pun dan rizkinya tidak akan dikurangi sedikit pun. Dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Fa inna nafsan lan tamuta hatta tastafiya rizqaha." Sungguhnya setiap jiwa tidak akan wafat sampai semua rizkinya terpenuhi fattaqullaha wa ajmilu fil talab maka bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa taala dan carilah harta dengan cara yang baik khudhu mahalla wada'u mahrum ambillah yang halal dan jauhilah yang haram dari sini masyarakat ma muslimin kita paham bahwasanya rezeki kita tidak akan berkurang maka seorang setamak apapun dia bekerja pagi siang malam tidaklah yang dia dapatkan apa yang dicatat kecuali apa yang dicatatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia tidak mendapatkan apa yang dikehendaki, tapi dia dapatkan apa yang Allah Subhanahu wa taala catatkan bagi dia. Kemudian yang kedua, ma'asyiral muslimin, di antara hal yang bisa membantu kita untuk bisa qanaah yaitu hendaknya seorang melatih dirinya untuk melihat orang-orang di bawah dia, yaitu melihat orang-orang yang lebih susah daripada dirinya. Dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Unzuru ila man huwa asfala minkum wa la tanzuru ila man fawqakum." Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Lihatlah orang-orang di bawah kalian, lihatlah orang-orang yang lebih susah daripada kalian, wa la tanzuru ila man fawqakum." Dan janganlah kalian melihat orang-orang yang lebih daripada kalian. Fa innahu ajdaru alla tasdaru ni'matallahi alaikum. Karena hal tersebut akan membuat kalian tidak meremehkan nikmat yang telah Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kepada kalian. Ma'asyiral muslimin, Saat ini kita hidup dalam kenikmatan Allah Subhanahu wa taala. Banyak kenikmatan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Dan kita tahu di luar sana banyak orang mendapatkan musibah, diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagian orang diuji dengan hartanya, sebagian orang diuji dengan keluarganya, sebagian orang-orang diuji dengan kesehatannya. Maka sikap yang bijak bagi seorang mukmin ma'asyur muslimin kita melihat kepada mereka. Kita lihat orang-orang diuji oleh Allah Subhanahu wa taala, maka kita akan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Tarahlah kita merasa saat ini kita sedang diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Yakinlah di luar sana ada orang lebih berat ujiannya daripada daripada kita. Tatkala kita melihat kepada mereka, maka kita akan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak akan meremehkan nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kepada kita. Ma'asyur muslimin, Kemudian hal ketiga yang bisa membantu kita untuk kanaah, ridho terhadap pemberian Allah Subhanahu Wa Taala, itu hendaknya kita husnudan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bahasanya apa yang Allah berikan kepada kita, maka itulah yang terbaik. Itu yang terbaik. Masyurul Ma Muslimin, kekayaan ujian, kemiskinan kesusahan itu pun ujian. Masing-masing diberikan ujian oleh Allah Subhanahu Wa Taala sesuai yang Allah tahu bagi hamba tersebut. Maka seorang harus sadar. Kita lihat betapa banyak orang diberi ujian dengan kekayaan dia tidak lolos dari ujian tersebut. Sangat sedikit yang lulus dari ujian tersebut. Adapun orang-orang yang miskin biasanya diuji oleh Allah Subhanahu wa taala atas ekonominya biasanya mereka lolos. Mereka berhasil dari ujian tersebut. Maka husnudzan kepada Allah Subhanahu wa taala. Tatkala Allah memberikan kita harta seperti ini, maka nikmatilah ridha terhadap pemberian Allah Subhanahu wa taala. Karena bisa jadi tatkala kita mengharapkan kekayaan, bisa jadi kita kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Bisa jadi kita sombong dan kita lihat betapa banyak orang tatkala memiliki harta, justru harta tersebut membuat mereka kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Ingat firman Allah Subhanahu wa taala, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Bisa jadi kau benci terhadap sesuatu padahal itu baik bagi kalian. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa syarrul lakum dan sebaliknya. Bisa jadi kau menginginkan sesuatu padahal itu baik bagi kalian wallahu ya'lamu antum la ta'lamun karena Allah Subhanahu wa taala lah yang mengetahui sedangkan kalian tidak tidak mengetahui kemudian ma'asyiral muslimin di antara hal yang bisa membantu kita untuk memiliki hati yang qanaah yaitu ketahuilah bahwasanya setiap harta yang kita miliki pasti akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala akan dihisap oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Lan qadama 'abdin yawmal qiyamati hatta yus'ala an arba'." Sungguhnya seorang hamba pada hari kiamat kakinya tidak akan bergeser sebelum dia ditanya oleh oleh Allah Subhanahu wa taala terhadap empat perkara. Di antara pertanyaan tersebut yaitu berkaitan dengan harta. Dua pertanyaan, min ayna kasabahu? Dari mana kau dapat harta tersebut? Wa fiima anfaqahu? Dan untuk apa kau keluarkan harta tersebut? Oleh karenanya wahai muslimin, untuk apa kita hasad kepada orang-orang yang diberikan harta oleh Allah Subhanahu wa taala. Untuk apa kita hasad kepada orang-orang yang akan dihisap panjang oleh Allah Subhanahu wa taala? Apakah kita mau dihisap seperti mereka? Hisap yang sangat panjang dan hisap adalah perkara yang yang berat. Maka tatkala Allah Subhanahu wa taala memberikan kita harta atau kenikmatan secukupnya, maka bersyukurlah atas pemberian Allah Subhanahu wa taala. <tuh dari> Aku qulu qauli hadza wa astaghfirullah li <SWT> wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dzambin khathiah. Fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahirrabbilalamin Salatu wassalamun atamani al akibalani Alal mabu'uthi rahmatan al-alamin Wa ala alihi wa ashabi ajma'in Ma'asyurul muslimin Sedang Jumat yang semoga dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala Sungguhnya Qana'a Tidaklah dituntut hanya kepada orang-orang Yang diuji dengan ekonominya Yang diuji dengan hartanya Itu orang-orang yang susah tidak Namun Qana'a juga dituntut kepada orang-orang yang memiliki harta. Yang diberi kenikmatan harta yang lapang dari Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana cara orang-orang kaya yang mereka qanaah? Dijelaskan oleh para ulama yaitu janganlah dia memasukkan hartanya ke dalam hatinya. Cukuplah harta tersebut berada di genggaman tangannya. Maka dengan harta tersebut dia akan qanaah. Kemudian di antara hal yang dituntut oleh seorang yang memiliki harta yaitu dia harus tahu bahwasanya harta tersebut akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala. Akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala dari mana dan untuk apa dikeluarkan. Maka dengan memiliki keyakinan tersebut, memiliki sikap seperti ini, maka orang-orang yang memiliki harta mau tidak mau dia akan mengeluarkan hartanya di jalan Allah Subhanahu wa taala. Dia akan membantu fakir miskin, dia akan membantu dakwah, dia akan membantu orang anak-anak yatim, membantu para janda, intinya dia akan keluarkan hartanya di jalan Allah Subhanahu wa taala. Dan orang-orang seperti inilah yang dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda la hasad illa fitnatain'. kita tidak boleh hasad kecuali kepada dua orang salah satunya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam rajulun atahallahu malan itu seorang yang Allah berikan harta berlimpah kepada dia fasulita ala, ala halakatihi fil haq au fi sabilillah kemudian dia keluarkan hartanya tersebut untuk di jalan Allah Subhanahu wa taala. Maka jamaah semoga rahmat Allah Subhanahu wa taala jadilah hamba-hamba kita, hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala yang hartanya dikeluarkan di jalan Allah Subhanahu wa taala sehingga kita mendapatkan pujian dari Allah Subhanahu wa taala. Terakhir jamaah semoga rahmat Allah Subhanahu wa taala sekali lagi qanaah, ridalah terhadap pemberian Allah Subhanahu wa taala. Inilah ciri orang-orang orang-orang ber, yang beriman. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, ajaban di amril mu'min, inna amrahu kullahu khair. Kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, sungguh ajaib seorang mu'min, sungguh semua perkaranya itu indah, tidak ada yang jelek semuanya baik. Kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, in asobat musarro syakara. Tatkala dia diberikan kelapangan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, maka dia bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Wa in asobat hudro sabara. Tatkala dia mendapatkan kesempitan, ujian, musibah dari Allah Subhanahu Wa Taala, maka dia akan bersabar, beriktisab, مراي بهالادسي الله سبحانه وتعالى. ان الله وملائكته يصلون على النبي. يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات انك سميع قريب مجيب الدعوه يا قاضي اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم اغفر لنا ولوالدينا ورحمهم كما ربونا الصغار ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا أدب النار وقنا عذاب النار أقيم الصلاة